Õde Vassa, kes on väljaspool Venemaad tegutseva õigeusu kiriku nunn. Ta sündis õigeusu preestli perekonnas USA-s ja omandas doktorikraadi Bütsantsi liturgia ajaloost Müncheni ülikoolis. Ta on üks Bütsantsi riituse juhtivaid asjatundjaid täna. Ta elab ja töötab Viinis ja paljud tunnevad ka tema populaarsed vestlussaadet Kohvi Õde Vassaga. Seda saab vaadata YouTube'is ja ka Patreonis on videosid, mida on võimalik vaadata ilma tellijaks hakkamata. Õde Vassa, ma palun väga vabandust, et meie ajakava on niimoodi veninud ja teie ettekanne on edasi lükkunud. Ma usun, et kõik väga ootavad pikka loengut praegu. Kui mitte, siis püüan mitte väga pikalt rääkida. Suur tänu Irina sissejuhatuse eest ja kutse eest täna siin kõneleda. Minu teema on ajalunastamine tundide liturgia õigeusu kristluse traditsioonis. Kõigepealt sissejuhatuseks ma meenutaksin lühidalt meie palvetraditsioonide ajalugu ja siis räägin täpsemalt just nimelt õigeusu tänasest praktikast, mis puudutab nii-öelda tunnipalvusi või lihtsalt tunde. Ma selgitan, mis see on ja samuti räägin praktilistest probleemidest, mis sellega on seotud. Ja kui, kas kõigile sobib, kui ma räägin pool tundi või teeme natuke lühemalt. Ma tean, et te ütlete mulle, et räägige edasi, kui 30 minutit täis saab, aga ausalt ma ei räägi. Ja lõpus ma kirjeldan siis praktilist viisi, kuidas lugeda väikeste tundide palveid kogu päeva jooksul. Nii nagu seda saab teha minusugune inimene, kes elab nunnana keset suurt pealinna. Ma olen ka ja ma näitan ka väikest raamatut. Ma olen kirjutanud väikese raamatu sellest palveviisist, aga see ei ole veel välja, kirjastusest välja tulnud. Kuidas õpetab kirik meid palventama juhul, kui me oleme õigeusklikud kristlased? Ma meenutaksin, mida ütles Jeesus Kristus, kui jünger küsis temalt, issand õpeta meid palvetama, nõnda nagu Johannes õpetas oma lüngreid, Luka 11. Ja Jeesus kõigepealt õpetas, mida öelda, meie isa palved, meie isa, kes sa oled taevas. Ta ütleb, kui te palvetate, siis öelge meie isa, kes sa oled taevas, pühitsetud saagu sinu nimi ja nii edasi. Ja seejärel jätkab ta ütleb, et tuleb palvetada järjekindlalt ja palvetada mitte ainult öeldes ja küsides, vaid ka näiteks tehes midagi, otsides, koputades, paluge, siis antakse teile, otsige, siis te leiate, koputage, siis avatakse teile. Ja hiljem toon ma veel ühe näite, ka enne oma kannatusi ta ütleb jüngritele, tehke seda minu mälestuseks. Ehk siis me ei räägi mitte ainult tegemisest, vaid ka mäletamisest või mälestamisest, mis on samuti sellest ajast saadik olnud osaks palvest. Ehk siis Jeesus tegelikult rääkis
rääkimisest, küsimisest, tegemisest ja mäletamisest. Ja õigeusu kristlikus traditsioonis esitab seda eelkõige Bütsantsi riitus ja meile peaks õpetatama kogu meie elu jooksul, kuidas tegelikult palvetada, kuidas öelda, kuidas teha ja kuidas mälestada kristliku palve kaudu. Ja loomulikult on siin ka see aspekt, et juba vanasti toimus privaatne palvetamine nii-öelda igapäeva elu osana ja liturgiline palvetamine koos kogukonnaga, kui see oli võimalik. Ja need olid sellised baasmõisted, vabandust, kui ma nüüd selgitasin asju, mida kõik teavad, aga ma tundsin, et seda sisejuhatust on vaja teha. Nüüd tahaksin edasi liikuda mõningate selliste tüütute üksikasjade juurde selles osas, kuidas meie palved toimivad erinevate palvetsüklitena. Meil on palvetsüklid, lisaks siis liturgilistele palvetele ja sakramentidele on meil jumalik liturgia, mis on siis Bütsantsi traditsiooni osa, mis toimub siis igal pühapäeval ja enamikul kirikupühadel. Ja siis on meil ja jumalik liturgia loomulikult ei ole mitte palvetsükkel, vaid see on oma ette nähtus. Aga meil on selline päevane palvetsükkel. Pöörake nüüd natuke tähelepanu, see on igav ja formaalne info, aga meil on nii-öelda tunnid. Need nimetatakse tundideks, tunnipalved. Ja liturgia raamatus Orologion Chasislov sisaldab siis päevane tsükkel järgmisi osi. Kõigepealt on meil esimene tund, väike tund, kolmas tund, mis on väike tund, kuues tund ja üheksas tund. Need on need nii-öelda väikesed tunnid ja ma räägin nendest üksik asjalikumalt hiljem, aga siis on meil ka suured tunnid. Orros, matutiin, hommikuteenistus ja vesper, večernia. Eks siis õhtuteenistus. Huvitaval kombel matutiini viidakse sageli läbi õhtuti, nagu meie siin kolmapäeva õhtul tegime. Ja see on ainult väike osa kõikidest nendest probleemidest, mis tegelikult tunnipalvetega seostub. See süsteem on tegelikult katki, ehk siis see vanaaegne süsteem enam ei toimi. See traditsiooniline süsteem, väikesed tunnid, mõned neist on hiljem lisandunud traditsiooni, aga üldiselt on kõigil neil pikk ajalugu esimese aasta tuhande esimese pooleni ja suured tunnid, matutiin ja vesper, need on olnud traditsiooni osaks sellest ajast saadik, kus tava inimesed kogunesid palveteks. Meil on kolmandast sajandist tõendeid selle kohta, et tava inimesed organiseeritud teenistusi ju sol ajal ei olnud, kogunesid teatud liturgilistesse keskustesse hommikul ja õhtul palvetama. See on päevane palvetsükkel ja mainiksin ka, et meil on olemas ka nädalane palvetsükkel, millel on tegelikult liturgiline tähendus iga nädala päeva jaoks mälestus, mida mälestatakse ja tegelikult ka iga tunnipalvega on seotud mälestus. Ma rääkisin palve ütlemisest,
palves tegutsemisest ja mälestamisest. Ja nii nagu igal tunnipalvel on oma nii-öelda mälestus, on ka igal nädalapäeval oma mälestus, kas isik või sündmus, millele me võiksime mõelda, mis võiks meie ette uuesti tagasi tulla, ka nii nagu jumalik liturgia on püha õhtu sööma ja mälestus kitsamalt ja laiemalt lisaks sellele ka kogu kogu Jeesuse elu mälestus. Aga tegelikult meie palved on programmeeritud hoidma meie pühasid mälestusi, hoidma meie usku ja ühendama meie aega päästmise ajaloo ajaga. Ma meenutaksin, millised mälestused on seotud nädalapäevadega ja siis läheme tagasi tunnipalvete juurde ja väikeste tundide pühade mälestuste juurde. Kui see tundub segane, siis ärge kartke, ma selgitan edasi veel. Nagu ma ütlesin, igal nädalapäeval on teema, mida mälestada. Mu hulgas ei sõltu see sellest, kas tegu on kiriku pühaga või mitte. Kui te olete kiire eluga inimesed, ei vaata igapäevaselt kiriku kalendrisse, igapäevaselt ei pruugi teada, milline on päeva pühak, aga igal nädalapäeval on sama tähendus pühapäev, ülestõusmine. Kui te kõnelete slaavi keeli, mis kasutavad sõna vaskresiini, siis te teate, et me räägime ülestõusmise päevast. Või siis ka issanda päev ja oma raamatus ma selgitan ka neid erinevaid tähendusi, mis seostavad nädalapäevadega. Iga nädalapäev vanas traditsioonis ei ole ka nädalapäevadel nimesid, vaid neil on nii-öelda järjekorra numbrid ja nad peegeldavad loomise päevi, ehk siis meil on ka see mälestus loomisloost piiblis. Ehk siis meil on seal küll see, et meil on esimene ja kaheksas päev, mis langevad kokku, aga ma sellest rohkem ei räägi. Esmaspäev on inglite päev. Meenutagem seda. Kõik nähtamatud jõud. Mina ütlen hea meelega inglite ja teiste kehatute võimude kohta nähtamatud heategijad. Ehk siis kui teil on väga kurb tuju, siis õhtul keegi tuleb välja. Ja me vaatame tähist aevasse. Me väga sageli ei mõtle inglite peale, aga kui on esmaspäev, siis me võiksime mõelda inglite peale. Me ei pea ainult mõtlema hurraa esmaspäev, vaid ka oi kui tore inglite päev, võib mõelda oma kaitseinglile. Võibolla on teil püha Mikaeli ikoon, oma kaitseingli ikoon, selle võib esmaspäeval välja võtta. Ja kui te soovite teha tunnipalveid, siis te võite siin esmaspäeval lisada ka väikese palve inglitele. Kaitseinglile, pühad, peainglid ja inglid, paluge Jumal ja nii edasi. Aga siis tuleb teisipäev ja Ristija Johannes. Ja kellele tema ei meeldiks. Ta on küll väga eksootiline tegelane, sõi seal vabas looduses Jumal teab, mida ränd tirtse või keda iganes, aga ta ei hirmuta meid, me tunneme temaga lähedust. Tema päev on teisipäev, see on väga huvitav, miks selline järjekord on tekkinud. Kui te loete minu raamatut, siis te saate selle kohta rohkem teada. Väike reklaam. Kolmapäev on paastupäev
õigeusu traditsiooni kohaselt ma mõistan, et kõik siin ei ole õigeusklikud. See on Risti ja Teotokose Jumala sünnitaja päev. Kui me räägime kirikulauludest, siis me räägime kolmapäeval või laulame kolmapäeval Jumala emale, kes seisab risti kõrval. Et Starros ja Teotokos kolmapäev ja reede kesknädalal kolmapäeval. See on väga huvitav päev, see on keskne päev ja siis me tähistame tegelikult kristluse suurimaid müsteeriume risti ja Jumala sünnitajad. Ka tema esindab meie jaoks risti ja me palume teatud viisil ka, et ta jagaks meiega oma leina kogemust või leinamise viisi. Isa. Rääkis meile käskudest ja oluline on ju see, et õndsad on need, kes nutavad, sest neid lohutatakse. Ehk siis kolmapäev Jumala ema leinamas risti alamil ja meil on kirikulaulud. Ma ei hakka praegu rääkima, milline raamat räägib, millisest sobib milliseks päevaks, aga teemaks on just nimelt Jumala ema risti jalamil Stavro Theotokio. Lähme edasi, neljapäev on apostlite ja püha Nikolause päev. Kui te käisite selles väikeses kirikus, kus meie eile olime, kui te eesti keelest aru ei saa nagu mina, teenistus oli 2 tundi eesti keeles, siis ma sain aru sõnast apostlid. Üks ka Rafarian ja püha Nikolaus. Miks? Sest meil oli õhtune matutiin. Ja me juba pühitsesime tänaseid pühakoid eile õhtul sellepärast, et päev algas ju matutiiniga, aga tegelikult on need tänased pühakud, apostlid ja püha Nikolaus hommikuteenistusel. Aga kui te mõtlete lihtsalt oma nädalapäevale, mis päev on ja mõtlete, miks apostlid, miks püha Nikolaus, kes on tegelikult ju apostlite nii-öelda järeltulija ja samuti seotud esimese kiriku koguga, nii et ta on sellest apostellikus järgnevuses osaline, aga ma ei tea, kelle järgi neljapäev eesti keeles nime on saanud, aga inglise keeles Thor, Thursday, on põhjamaade äikese jumal. Ja te võite tegelikult mõtiskleda selle üle, millised erinevad tähendused siin avanevad. Neljapäev sõjajumal, taevaste jumal. Mars romaani keeltes on see teisipäeva nii-öelda jumal. Martedi itaalia keeles, mardi prantsus keeles ja nii edasi. Kui te mõtisklete selle üle, kuidas nädalapäevad on tegelikult kristianiseerunud ajaksul. Mida see tähendab? Teisipäev, nii-öelda vägivaldse jumalapäev, aga samas tegelikult ka Riste Johannes seostub natukene vägivallaga.
me jõuame Jumala kuningriiki vägivalla järel, seal on olemas mingisugune seos, teissugune vägivald küll. Me räägime sellisest paganlikus sõja jumalast, kellele tuleb kuidagi moodi midagi offerdada, et sõja jumala teemal hoida. Ma lihtsalt tekitan siin selliseid assotsiatsioone, mille üle võib edasi mõtiskleda, aga me tajume aega põhjalikumalt, kui me natukene selle üle mõtleme. Te ei pea istuma maha ja otsustama, et nüüd ma mõtlen nädalapäevadele, aga näiteks palvekäigus. Kui me palvetame apostlite päeval, püha Nikolause päeval, siis mõtleme ikoonide peale. Mina teen seda, neid väikseid asju selleks, et nad toetaksid minu palved ja et ma tegelikult oleksin täielikult osa sellest kiriklikust traditsioonist. Seal on olemas pikaajalooga süsteem ja ma tean, et mina olen seda traditsiooni järgides osa sellest süsteemist, isegi kui ma ei ela kloostris või isegi oma nii-öelda palvetan teisel viisil. Loomulikult palve ei olenud ju algselt piiratud munkade või nunnadega, kui me räägime tavainimestest, varakristlastest, kui me räägime apostlitest, siis nad ka ju lihtsalt läksid ja palvetasid. Vivahi varane kirikukord. Me räägime siin esimese sajandi lõpust teise sajandi algusest. Seal on juba olemas meie isa palve. Selle kõige varasem täisteksti versioon. Ja seal öeldakse, et kogudus peab meie isa palvetama kolm korda päevas. And that would be a private practice everybody. Et oleks üks kord hommikul, üks kord päevas ja üks kord õhtul tuleks kokku, et lihtsalt lugeda meie isapalvet. Nii, kõik nädalapäevad välja arvatud laupäeva. Ma nimetasin, see on surnute mälestamise päev ning kõikide pühakute päev. Ja need kaks kategooriat tegelikult on sellised, mida ei olegi väga lihtne eristada, sest me ei tea. Kõik pühakud ja lahkunud palvet surnute eest õigeusu riituses. Küll ajas on veidi muutunud. Damaskuse Johannes teks räägib surnute üle itkemisest, aga tundub, et on väga palju palveid märtritele ning pühakutele just meie surnute mälestamise teenistuses. Seda seetõttu, et varakristlikul ajal paljud nendest, kellele neid kirikulaule lauldi, võisid olla ka koguduse liikmed, kes olid läinud märtri surma. Kuidas meil ajaga on? 7 minutit või on rohkem? 7. Need olid siis nädalapäevad. Tahaksin veidi rääkida sellest, miks palvetamine kogu nädala vältel, aja vältel ja aja märgistamine sellisel viisil on keeruline meie ajal. Meil on omad raskused ja väljakutsed nagu igal põlvkonnal. Meil interneti ajastul, mida tuntakse ka 24/7 ajastuna,
olukord selline, et me oleme kogu aeg infovoos ja saame pidevalt infot, töötleme seda infot ja see info võib olla juhuslik, see võib tulla pidevalt, võime saata teavitusi WhatsAppi, Telegrami appis, Facebookist, noh, olenevalt sellest, kuidas teie telefon seadmed on seadistatud. Ja teil ei ole nagu infohierarhiat just kui kontrolli selle üle. Aga kui me lähtume kirikuajast, ma püüan nüüd kõik selle suruda 7 minuti sisse, aga ütlen teile ilma, et ma räägiksin konkreetsetest psalmidest. Iga tunni puhul, kuid me räägime siin eelkõige millegi mäletamisest, meie ühisest päästeloost. Esimene tund on sellest hetkest, kui te üles ärkate, kui teil on enam-vähem selline tavapärane eluviis, kui te ei tööta just öösiti või midagi sellist. Kui te töötate, kui te hommikul ärkate, siis kuni 9, see on see esimene tund. Ja see on suunatud valgusele. See on see esimene päeva valgus, mis ilmub. See on selle tähistamine. Ja meie muidugi näeme Kristust tõelise valgusena. Ja seal esimese tunni palvekorras on ka, mainitakse Kristus kui tõelist valgust. Kuid tihti peale oma kirikutes me esimest tundi loeme hoopis õhtul pärast hommikuteenistust. Inimesed enam eriti ei kuulagi, hakkavad juba ära väsima, hakkavad künlaid kustutama, ikoonidele suudanma, kui üldse keegi on kirikusse jäänud. Ja nii on ka teiste tundidega, et just kui on aeg nüüd midagi muud teha, see ei ole just kui oluline osa teenistusest, võib-olla on mõni koguduse liige, kes väga ustavalt seda kuulab ja järgib, aga teised pigem lasevad oma tähelepanu rändama, sest tõepoolest esimese valgus tähistamist ei ole mõistlik teha õhtul, kui on juba pime. Aga see on see esimene tund ja see peatroppar, pealaul on see, mida ma püüan öelda siis, kui ma üles ärkan sellest hetkest, kui ma ärkan ja 9 vahel, kella 9 vahel. Ja ma püüan siis kuidagi seda esimest tundi tähistada oma elus. Kasutan näiteks seda teemalaulu või pealaulu trooparit. Ja ma püüan lihtsalt seda aja hetke märgistada. See esimese tunni troopar on 5. psalmi teemal koostatud, kuule vara hommikul mu häält, mu kuningas ja mu jumal. Ja me kuuleme seda tegelikult tavaliselt ainult suure paastu ajal. Ma ei hakka rääkima sellest miks, aga see ei puuduta tegelikult üldsegi temaatiliselt suurt paastu. Suur paast lihtsalt hoiab väga iitseid traditsioone tallel, kus hinnati neid väikeseid tunde ka koduses palves juba Siinai teenistuskorras on seda tundide korda mainitud. Ja siis me tunnistame seda, kes on meie kuningas ja meie jumal, kui me ärkame. Kui me ristimise vastu võtame, siis me ütleme, et ma tunnistan teda oma kuninga ja jumalana. Ja see meenutab meile igal hommikul seda lubadust, vannet, mis me oleme annud ristimisel, minu mõelest see on väga tähenduslik ja kahjuks praegu on palveraamat liialt varjutanud meie tundide palvekorda. Kui see meie jaoks toimib hästi, siis ei ole muidugi mõtet seda kõrvale jätta, kuid palveraamat on pigem suhteliselt uus nähtus õigeusu kirikus 17. ja 18. sajandist ilmusta.
erinevalt siis Kreeka ja Vene traditsioonis, Kreeka traditsioonis tuli see veelgi hiljem. See on selline palvetamise viis, mis ei ole samamoodi korraldatud ja ei viita piibli sündmustele nii otseselt. Ja me räägime kolmandast tunnist järgmisena, see on kella 9:00 kell keskpäevani. Need tunnid ei pandud paika mitte mehaanilise kellaga, vaid päikese kellaga. Nii et siin on 3-tunnine ajavahemik kella 9:00 kella 12:00, et kui me tahame natuke selles vahemikus palvetada, kas või korraks, kuna see on pühendatud püha vaimu maha tulemisele, siis võib kasutada ka seda troparit, mis on just sellele sündmusele suunatud. Võib lihtsalt teha kummarduse ja öelda need palvesõnad. Ja see annab meile just kui sellise sisemise tähelepanu kella. Tavaliselt öeldakse, et kui soovite palvetada, siis öelge lihtsalt Jeesus palved. See on minu jaoks olnud üllatav, et aitab sellest, kui ütlete Jeesus palved. Kui paljud inimesed saavad piisavalt hinge toitu, kas nad on saavutanud sellise täiuse, et nende jaoks piisab ainult Jeesus palvest. Meil on väga rikas traditsioon. Meie palvesüsteem on tegelikult just kui usu õppimine. Kui ma need tunnid läbin, siis ma kolmanda tunni puhul meenutan, ütlen troopar, issand, sa läkitasid oma kõige pühamat vaimu oma postlite peale kolmandal tunnil, ära võtta teda ka meilt ära, helde, vaid uuenda meid, kes me sind palume. Kui te ei tea seda trooparit, siis te võite oma sõnadega, võite kasutada näiteks püha vaimu poole pöördudes kolmandal tunnil taevase kuninga palvet, mida te peast teate. Kui te ükskõik mida te sel hetkel siis teete oma hommikusi toimetusi, saadate lapsi kooli. Ja nii, ärge heitke meelt, hakkan kohe lõpetama. Keskpäeval kell 12, see on ristilöömise meenutus. Ja seda teatakse 6. tunnina. Ja see on ka 6. päev, mil Kristus risti löödi, sest nädal saab alguse pühapäevast ja on öeldud, et 6. päeval ja 6. tunnil löödi sind risti issand. Nii et 6. tund tähistab risti löömist ja kui te ei tea seda trooparit, siis te võite lihtsalt teha ristimärgi. Ja mäletada seda, et see oli see ristilöömise meenutus. Ja viimane tund kella 3:00 kella 6:00, seda tuntakse 9. tunnina. See, mida me saame samuti iga päev selleks, et pühakirjale lähemale jõuda meenutada, see on Kristuse surm ristil 9. tunnil. Nii et kella 3 ja 6 vahel, kui me suurem valdavalt oma tööpäeva lõpetame, me saame seda meenutada. Isegi kui kell on alles 5:55, siis ma saan meenutada, et vaat see oligi nüüd see ristil suremise aeg ja jällegi see toob mind tagasi selle sündmuse juurde, toob minu meele tagasi. Et ma ei saa nüüd pikemalt rääkida. Kui te soovite rohkem teada saada, siis võite endale hankida selle varsti ilmuva raamatu. See ei ole väga mahukas raamat. So, thank you, Sister Vassa. Aitäh, Õde Vassa, kas on ka küsimusi? Nii kommentaare? Tahaksin lihtsalt teid väga tänada sellise praktilise nõu eest.
sest me oleme tõesti kinni raamatus, palveraamatus, mõtleme, et me peame raamatu järgi palvetama, aga tegelikult peaksime oma mõtete ja sõnadega samuti selle palve juures olema. Mul on üks väike küsimus. Katisma. Kas lugeda lihtsalt psalme, lihtsalt üksteise järel, ükskõik milline tsükli, faas või mis nädala päev on? Nii kaua, kuni tuli põleb, on ükskõik millist kütuste kasutada. Kui meie seda põleb Jumala suunas ja kuidas me oma hinge toidame, ükskõik mis sellele kaasa aitab, kui see on meie igapäevane leib, see toit, mida me vajame, siis toimib. Mõned mõtlevad katismade lugemisest kui mingisugusest võlukunstist, et nii kaua kui sa suudad seda käimas hoida, et see on just kui võlujõud, on üks selline tsitaat kiriku, varastelt kiriku isadelt, et sina ei või seda ei mõista, aga teemonid mõistavad. Aga kuidas need teemonid praegu asjasse puutuvad? Kui sõnadel on enda energia, just kui võlusõnadel, või see on nagu mingisugune valem, võluvalem, siis see on tegelikult nõidade kunst. Ja mõnikord ka nõia kunst toimib, me ka pühakirjast loeme sellest, ka Pauluse kirjadest. On ka traditsioone, kus on kasutatakse võlusõnu, aga mitte kristluses ei ole see nii, sest me ei saa mingit soovitud tulemust niimoodi automaatselt saavitada, kui ma nüüd loen neid katismasid, teatud arvu, et siis ma saavutan soovitud tulemuse, kui see meid toidab. Ja kui me seda suudame teha, aga kui see on ainult pühade sõnade maha lugemine, selleks, et just kui ruumi täita, siis me võime langeda. No see ei pea nii olema, aga kui me pigem sinna kaldume, siis on kahju, et me hoopiski ei kasva samal ajal. Meil on traditsioon, meil on valitud psalmid iga tunni kohta, mis sobivad just sellele tunnile. Igale tunnile on valitud kiriku poolt 3 psalmi, aga kui me hakkame lihtsalt järjest lugema, kui on, mulle meeldis see ütlus, et üks, nii kaua kui tuli käib, on ükskõik millega seda kütta. Ei sa, Steven. Sister Vassa. Aitäh, Õde Vassa, suur tänu selle eest, et rääkisite tundide palvetest konverentsil, mis on pühendatud inimeseks olemisele. Mulle tundub, et te meenutasite meile, et nii aeg kui ka jumaliku järele janunemine tegelikult ongi oluline osa inimeseks olemisest. Oluline inimeseks olemise osa on meie eksistents mitte ainult ajas, vaid ka ruumis. Kas te saaksid öelda midagi ka selle palve lugemise ütlemise koha kohta? Ühelt poolt me tuleme kokku nagu vara kristlased ühte kohta selleks, et koos palvetada.
meie jaoks tavaolukorras see oleks siis kirikus palvetamine, aga kui me eraviisiliselt palvetame, siis me tavaliselt ei ole teistega koos. Kas see koht ja füüsiline viis, kuidas me palvetame, kas sellel on tähtsust? Ma arvan, et on selliseid aegu, mille me ei ole oma tava olukorras ka globaliseeruvas maailmas, kus palju reisitakse. Või hiljutine pandeemia kogemus näitas seda, et me olime piiratud oma eluruumidega. Ja siis on see hea kogemus, kui me peame uues olukorras toime tulema. Kreeka peredes, vagades Kreeka peredes on tihti peale kodus isegi väike kodukabel, kui neil on piisavalt suur maja. Et kindlasti on hea, kui on oma ette nurgake, kus on ikoonid või selline pühase nurk kodudes, kui teil on selle jaoks ruumi. Aga oluline on ka see, et me oleksime teatud määral paindlikud. Sest kogu elu me ei saa palvesse põgeneda, vaid me peame palvet sisse tooma oma ellu, integreerima seda oma eluga. Ma ei taha lähtuda sellele küsimusele niimoodi, et oi, me peame neid tunde lugema, sest palvekorras on niividi kirjas, et need on just kui mingisugune võlu maagiline valem. Et just kui meil oleks mingi selline paganlik verejanuline jumal, kes ohvreid ihkab. Aga meie segadus täis 21. sajandi interneti aeg tegelikult tähendab seda, et meil on vaja mingit korda enda jaoks. Kõik on ju 24% käimas ja tegevuses ja see ajab hulluks. Meil on vaja teatud distsipliini, teatud askeetliku korda, mis aitab meil mingil hetkel kõik kinni panna. Ma olen proovinud erinevaid meetodeid ja mul on endiselt ka raskusi sellega, aga mõnikord see mul ka õnnestub. Mul on isegi üks taskuke, kuhu ma oma telefoni ära panen telefoni nii-öelda magamiskotti ära. Tahan sinna isegi risti peale tikkida, et ta oleks siis ära nii-öelda magama pandud, kui ta seal on. Aga see on see vahend, mis meil on oma traditsioonis ja oma pärimuses olemas, et meil on see tundide palvekord ja me ei ole sellega kuidagi kinni aheldatud millegi külge. Kui praegu me kogeme neid apokalüptilisi aegu, mitte see, et me just homme kõik põrguriiki läheks, aga apokalüptiline ajastus sellepärast, et apokalüpsis tegelikult tähendab ilmutust, on toimunud sündmused, mis on meid viimasel ajal segadusse ajanud, orientiirid on kadunud, me ei saanud korona ajal kirikus käia, me pidime olema ise suuremat vastutust kandma, nüüd on sõda, palju põgenike. Minu jaoks on muutunud reaalsuseks see, et võib-olla ma pean ise suutma oma sidet pärimusega säilitada ükskõik, kus ma olen. Ja et me ise vastutaksime oma pärimuse säilitamise eest, et me ei sõltuks selles ainult oma koguduse preestrist, et keegi peab meie jaoks selle kõik valmis tegema ja korraldama. Professor Sidorkin samuti mainis seda ja seda ma puudutan ka oma raamatu alguses. See mõtestatuse dimensioon, mida me oleme kaotamas. Elon Musk on öelnud, et veel meie eluajal tulebki ette see aeg, kus enam inimesi ei käi enam tööl, ei pea enam tööl käima ja siis milline on nende elu mõte siis? Paljude jaoks töö ongi kogu nende elu mõte.
Ja ma mõtlesin, et kui meil on see töö, mis on väga väärikas, see aja välja lunastamine, et me lunastame uuesti oma aja endale välja. Püha Paulus ütleb meile, et me oleme kutsutud, ma arvan, et kõik on kuulnud seda lugemist, et kõik kirikuliikmed peavad kõndima hoolega ettevaatlikult, mitte nagu arutud, vaid nagu targad, kasutades aega õigesti, sest päevad on kurjad. See tähendabki just kui aja lunastamist, välja lunastamist. Ta ütleb, sest päevad on kurjad. Kui me aega välja ei lunasta, enda kasutusse tagasi ei haara, siis ongi päevad kurjad. See tähendab tegelikult nagu Ristija Johannes kõrbes metsloomi taltsutas, et me uuesti võidame tagasi oma aja. Ostame oma aja tagasi endale, sest seda aega hoitakse praegu kellegi teise kätes. Aga see peaks olema meie oma, sest me ostame selle tagasi just, kui nii, et meie kaootilises ajas me peame selle tagasi ostma korrastamise kaudu. Me oleme endiselt just kui tööprotsessis inimesed, kes on jumalikustumise teel ja oma päevadistsipliinis me ei ole muidugi täiuslikud, aga see selline õrn palve kord, mis natukenegi aitab meil korrastada päeva. Ma ei ole ise suur palve kangelane, aga ma püüan teha natukenegi iga päev, et see on meie kutsumus oma aega välja lunastada, et me ei lisa juurde kaost, vaid meist saavad jüngrid distsipliini järgides, need on ladina keeles seotud sõnad. See on see töö, kui me kõik oleme tööta, ei pea tööl käima, me kõik igavlevad. Ja Elon Musk mõtleb, mis ma teie jaoks võiksin nüüd välja mõelda Mark Zuckerbergiga koos, sest muidu meie ju ikka teeme plaane ja anname teile eesmärke. Ja siis meie ütleme, ei, meil on enda töö ja enda eesmärke. Kui Jeesus küsis, mida me teeme, mida teha selleks, et Jumala tegusid teha, Johannes Evangeliumi 6. peatükis. Ta ütleb, see on Jumala töö, et te usute sellesse, kes on teid saatnud. Miks on see töö? Meie usk ja usaldus Jumala vastu ja meie suhe Jumalaga või meie osadus temaga, see vajab tööd. Eeldab tööd nii nagu iga suhe eeldab tööd. Ei ole võimalik suhet muidu elus hoida, muidu tundub, et see kõik hakkab käest libisema. Peab natukene tegema tööd selleks olla kohal tema jaoks ja tema on siis ka meie jaoks kohal. Aga see on väike pingutus ja see on väärikas töö. See ei ole tegelikult koguduse preestri ega piiskopi pea ülesanne. See on ka nende ülesanne, aga me ise vastutame selle töö eest.